kekelengen Tuhan, i ja pe kita genduari i bas ngelakoken PJJ-nta, janah sope lenga sibenaken PJJ-nta i bas wari enda, mari kita lebe rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 20, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken. Mari kita rende. Mari perpulungen Tuhan, ertoto kita i bas wari enda ras kita ertoto, sope lenga sibenaken PJJ-nta ras kita ertoto. Bujur Tuhan kami, ikataken kami i bas wari enda Tuhan, igejapken kami kekelengenNdu si luar biasa. I bas wari enda Tuhan, pulung kami i rumah kami masing-masing, guna ngelakoken PJJ kami Tuhan. Kam dage Tuhan si turut campur tangan, hadiratNdu dage si hadir i bas pusuh kami, i bas jabu kami Tuhan, i ja pe kami ngelakoken PJJ. Kam Tuhan si turut campur tangan, segelahna kerina banci erdalan alu mehuli. Enda kami Tuhan, endesken kami pertoton kami i bas gelar Kristus Yesus. Amin. Mari dage perpulungen Tuhan, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 303, siendeken ayat si pemena ras si peduaken. Jadi man banta kerina perpulungen, sope lenga kita ngoge pustakanta i bas wari enda, mari dage sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita, ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur, o Jahwe Dibata Bapa kami, i bas wari enda Tuhan, ate kami ngoge kataNdu, ngerana kerna kataNdu, pasu-pasuNdu kami, Tuhan. Kam dage si hadir, Tuhan, i bas pusuh kami, si menenangken pusuh peraten kami, Gelahna Tuhan, kataNdu e tuhu-tuhu tangkas ku bas pusuh kami. Enda kami, Tuhan, endesken kami pertoton kami i bas gelar Kristus Yesus. Amin. Ya, sekali nari syalom man banta kerina perpulungen, i ja pe kita i bas wari enda ngelakoken PJJ-ta, mari sioge pustakanta si jadi bahan renungen man banta ibuat i bas 1 Tesalonika 5, i bas 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24. Jadi, mari sinehen dage pustakanta masing-masing, i bas 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24 alu judul perikop, Pedah si Perpudi ras Salam. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli. Silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe, janah Ia si ngkawali kam. Kesahndu, tendindu ras kulandu, bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. Terjeng je nina pustakanta, syalom ras mejuah-juah sekali nari man perpulungen. Tema si seh man banta i bas wari enda nina, "Ujilah lebe, cikeplah si mehuli." Tentuna enda tema yang sangat menarik man banta. Ujilah lebe, nina. Ujilah lebe maka cikep si mehuli. Engkai maka nina ujilah lebe? Sebab kita kerina manusia pasti banyak hal yang datang kepada kita. Pasti mbue hal si reh man banta, janah mungkin sialoken i bas kegeluhenta. Jadi sialoken kai sialoken kita i bas kegeluhenta e, tentuna harus lebe siuji kebenarenna. Harus kam kita metenget, megermet, apakah si reh man banta e tuhu-tuhu mehuli man banta, ntah lang, bage. Janah pe nina, "Cikep si mehuli." Tentuna adi enggo ujilah nina ndai lebe, pasti enggo cikep si mehuli kenca enggo siuji. Bage pe rikut perkembangan zaman sue ras PJJ-nta nina TI ulihna nina ndai. E me ulihna. Jadi rikut perkembangan zaman teknologi enda, dengan perkembangan teknologi, media sosial, e harus siuji apakah e benar-benar baik untuk kita ntah lang. Janah pe nina, adi bas bahanta, sinehen pe renungenta i bas wari enda, i bas 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24 nina ndai, sieteh makana, i je Paulus mereken pedah arah suratna nandangi perpulungen Tesalonika. Adi sidah makana, paksa si e, alat teknologi e me salah sadana surat e me si ipakena guna mpeseh informasi, terutama nandangi perpulungen Tesalonika enda ndai. Jadi kai si ipeseh Paulus enda nandangi perpulungen enda ndai? Sieteh makana i bas bahanta, adi siorati sigargari terbagesen makana i bas bahanta enda kepeken perpulungen Tesalonika enda ndai mengalami erbage-bage persoalen, perbeben. Lenga ka sieteh ka makana, i bas bahanta enda ndai lit nabi-nabi perguak, lit ajaren-ajaren si mbaru, lit permasalahen kerna kerehen Tuhan, kerna kematen, kerina ipermasalahken i bas paksa si e. Sehingga permasalahen-permasalahen si reh e erbahanca kepeken perpulungen e monce-once kinitekenna. Janah pe aru atena. E maka ipeseh Paulus suratna enda ndai, kai isina makana iturikenna secara pribadi ku perpulungen enda ndai, langsung ku pribadina ikenaina makana, harus min kam tetap erpengarapen amin pe mbue perbebenndu nina. Adi sinehen surat Paulus enda ndai. Tetap kam ermeriah ukur nina, adi sioge ka i bas ayat-ayat sebelumna. Tetap ermeriah ukur, ertoto meriahlah janah pe tetap ngataken bujur i bas katawari paksa pe. Janah pe adi sioge i bas ayat 19 nina ndai, "Ola ambati pendahin Kesah Si Badia." Jadi adi bahasa Indonesiana nina ola ambati, jangan padamkan roh nina. Jadi peran roh enda tuhu-tuhu sangat penting nandangi kegeluhen manusia. E makana, roh enda ndai, Kesah Si Badia si ibereken Dibata enda ndai, tetaplah harus kita hidupi i bas kegeluhenta. Bage me Paulus ndai nurikenca, janah pe alu bage pe Paulus mpegegehi nina mindo man Tuhan, segelahna banci tetap ukur perpulungen e nina. Ia mindo man Tuhan gelah Tuhan si ngkawali ras mpebadiaken geluh perpulungen, segelah perpulungen e kegeluhenna la cacat, la cacat seh ngasa kerehen Yesus e mulihi. La cacat. Jadi temanta ndai ngatakenca nina, "Ujilah lebe, cikeplah si mehuli." Jadi maksudna i jenda, kai si man ujin enda ndai tentuna, kai si nialoken kita e tentuna harus memang benar-benar terbuka ku terang. Kita enda harus terbuka ku terang enda ndai. Terang. Jadi menguji nina e me ndai i bas bahanta enda ndai, harus kita benar-benar menyaring, megermet, sipastiken apakah informasi si dat kita e tuhu-tuhu memang asli ntah lang, tuhu-tuhu memang maba kebaiken ntah lang man banta bage pe nandangi jelma si deban. Sebab genduari siakap kari mehuli kepeken lang, siakap mehuli lang. Jadi kita harus benar-benar berhati-hati, harus kita benar-benar metenget. Perlu iuji, kai pe e harus iuji. Sebab banci mehuli siakap ndai ninta ndai kepeken lang. I bas 2 Korinti 11 ayat 14 nina, "Si enda labo ate mamang, sebab Iblis pe banci nalihken rupana gelah teridah ia bali ras malekat terang." Jadi siakap ndai kepeken mehuli, kepeken e banci tipu muslihat si jahat nandangi dirinta. Bage bas 2 Korinti 11 ayat 14 nina ndai, banci enda guna nalihken kita reh dauhna i bas Tuhan nari. E maka mari kita kerina perpulungen harus benar-benar waspada. Ujilah lebe nina ndai. Uga kita cara menguji si enda kerina, tentuna kita harus mengandalken Tuhan i bas geluhta. Mengandalken Kesah Si Badia e i bas geluhta, i bas ayat 19 nina ndai, "Ola ambati pendahin Kesah Si Badia." Jadi, enda, tentuna Kesah Si Badia enda lit peranna i bas kegeluhenta. Jadi, i bas kegeluhen manusia, lit dua si berperan i bas geluh manusia. Lit ia biasana suara Kesah Si Badia, janah pe lit ka suara sura-sura daging. Oke. Jadi tentuna adi suara Kesah Si Badia e tentuna maba kiniulin man banta. Janah pe adi sebalikna, suara kedagingen e, ntah pe sura-sura daging e tentuna maba si la mehuli man banta. E tergantung ku kita. E tergantung ku kita. Jadi peringatan ujilah lebe nina enda sangat penting. Amin pe kita ngergai pengajaren, kerina kita memang manusia ngergai kerina pengajaren. Kai si iajarken kalak, kai si informasiken kalak, tentuna la sitolak e. Tapi tentuna i bas kita reh man banta kai si iajarken e, kai informasi si e, tentuna harus kita mbuat keputusen ka si tepat man banta. E tentuna sipindo gegeh Kesah Si Badia ndai, segelahna Kesah Si Badia e nuntun kita. Nguji, banci nguji, mbabai kita nguji apakah e benar-benar baik man banta nina ndai. Sebab kita manusia pasti i bas kegeluhenta harus memilih satu jalan yang pasti untuk kegeluhenta. Memilih ketika kita sudah menguji, harusna kita mbuat keputusen terbaik si terulin man banta. Sebab kita selalu diperhadapkan dengan keputusan, kita diperhadapkan dengan pilihan mana yang baik untuk kita, ntah lang i bas genduari enda. Jadi, Tentuna harus kita terutama mengandalken Kesah Si Badia enda ndai. PJJ-nta kita ibabai guna lebih waspada nina, lebih membuat pertimbangan-pertimbangan si banyak, gelahna i bas mbuat keputusan kita e, la kita salah, la kita menyesal, la merugiken dirinta bage pe merugiken kalak si deban. Jadi setiap kalak si tek nina i bas wari enda, ibabai kita i bas wari enda, selaku kalak si tek andalken Kesah Si Badia e. Si andalken Kesah Si Badia e, gelah kegeluhenta enda tuhu-tuhu kita i bas ndalanisa la kita menyesal. Sebab adi enggo menyesal nina ndai, adi enggo perpudi nina ndai, lanai enggo lit ertina. Pasti sia-sia. Rikut pe zaman genduari nina zaman teknologi. Janah pe tema tahunenta i bas tahun 2020, i bas tema tahunan GBKP 2020 nina makana berkaitan dengan teknologi. Adina siidah i bas teknologi zaman genduari enda sangat berkembang, semakin berkembang, semakin berkembang. Jadi uga kita mempergunakan teknologi enda nina tentuna harus iuji nina. Sebab me labo mungkin ketika kita menerima informasi, sialoken informasi e sitelan bulat-bulat. Sebab melala kita perpulungen Tuhan, la hanya perpulungen Tuhan, baik pemuda, anak-anak, kerina bage. Ibegina informasi, ntah arah tetanggana nari, mis ia tek, nca iturikenna ka nandangi kalak si deban. Jadi e harus kita berhati-hati segelahna e la merugiken pihak si deban, la merugiken kita, janah la merugiken jelma si nterem. Em kata Dibata i bas wari enda harus iuji kebenarenna. Ujilah lebe nina, sikeplah si mehuli nina ndai. Sebab apalagi dengan situasi genduari adina sidah berita-berita kerna COVID-19 nina. Virus corona si terjadi bas paksa genduari enda. Adina genduari adi siidah i bas kutanta pe masing-masing, adi siidah memang si metua, adi siinformasiken ia, "Ih, bage kap enggo virus ndai, enggo seh jenda, enggo seh jah," nina. Ninta bage. Kai nina si metua e? "Ih, uga kal maka enggo seh jah," nina. Sebab enggo panik kal si metua enda ndai. Nininta si enggo metua. Erkiteken informasi enda ndai, padahal informasi ndai la siuji kebenarenna. Benar ntah lang, palsu ntah lang. Jadi harus memang benar-benar siuji segelahna ola merugiken kalak si deban bage pe dirinta. Adi bage enggo si metua ndai, bage pe kalak si deban si enggo informasiken kita ndai, panik ia. Banci saja ia jantungen erkiteken labo ban virus enda ndai ia maka enggo kari ngadap, lang. Tapi erkiteken ia panik ndai banci enggo ka jantungen. E makana i bas wari enda harus benar-benar ujilah lebe nina ndai. Tentuna arah kita ngandalken Kesah Si Badia enda ndai. Sipebelinlah Kesah Si Badia e. Hidupkanlah ntah pe ula padamken Kesah Si Badia e si lit i bas dirinta masing-masing. Tentuna uga segelahna Kesah Si Badia e erdahin i bas kita. I bas ayat sebelumna nina ndai, "Meriahlah atendu katawari pe," nina ayat 16. "Ertotolah katawari pe. Janah katakenlah bujur man Dibata i bas si uga pana pe." Enda me si ngena ate Dibata. Tentuna adi kita ngataken bujur kempak Tuhan, meriah ukurta, ertoto kita, pasti Kesah Si Badia e erdahin i bas kegeluhenta. Adi enggo erdahin i bas kegeluhenta, tentuna kai si mehuli ras si lang banci sibedaken. Kai si pantas man dalanenken ras si lang pasti sieteh. Banci kita mbedaken mana yang buruk, mana yang tidak. Sebab adi siandalken gegehta guna nguji enda ndai, kecerdasenta, pengetahuanta, enda kerina terbatas. Adi enggo terbatas, pasti kita banci i bas menguji e pe salah. Siakap ndai benar, kepeken lang. Siakap ndai pas, kepeken lang. I bas dirinta ca kepeken siakap benar. Ku kalak si deban lang. Jadi mari dage kerina perpulungen Tuhan, ujilah lebe nina ndai, mari siuji. Adi enggo siuji, arah Kesah Si Badia ndai, arah dahinna i bas kegeluhenta, arah kita ndai ertoto, arah kita ndai meriah ukur tetap ngataken bujur man Tuhan, tentuna enggo sicikep si mehuli e, enggo pasti sicikep si mehuli e i bas kegeluhenta. Jadi mari perpulungen Tuhan, tetap kita ermeriah ukur i bas situasi si uga pana pe, sulit pe situasinta, melala pe perbebenta bagi perpulungen Tuhan enda ndai, perpulungen Tesalonika, ipersingeti Paulus makana tetap ia megegeh, tetap ia erpengarapen man Tuhan. Alu bage, kai pe si reh i bas kegeluhenna e banci ihadapina. Banci ietehna apai si mehuli, si man ikutenken ras lang, janah pe tetap setia nina ndai i bas nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken. Kita pe kerina pasti nimai kerehen Tuhan Yesus e i bas kegeluhenta. Jadi tetap setia kita, tetap pindo pimpinen Kesah Si Badia e i bas kegeluhenta, segelahna tetap kita ibabaina, tetap setia, taat i bas kegeluhenta. Genduari seh rasa lalap. Amin, ras kita ertoto. La erngadi-ngadi ikataken kami bujur, Tuhan, enggo ibegi kami kataNdu. Pasu-pasuNdu, Tuhan, segelahna kataNdu e banci berakar, bertumbuh, berbuah i bas kegeluhen kami. Segelahna, Tuhan, kataNdu e menjadi karakter i bas kegeluhen kami. Segelahna Kesah Si BadiaNdu, Tuhan, turut hadir i bas kegeluhen kami, mbabai kami, banci menguji segala sesuatu si iterima kami alu mehuli, alu bage pe, Tuhan, banci cikep kami si mehuli si ngena ate Tuhan. Reh kami ertoto i bas gelar Kristus Yesus. Amin. Genduari perpulungen Tuhan, seh kita paksana i bas nehken persembahenta. Mari sipepulung persembahenta, janah rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 445. Sipepulung persembahenta, si ngendesken dage man Dibata, tanda meriah ukur ban pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta kempak Dibata. Genduari perpulungen Tuhan, seh kita paksana i bas pertoton persembahen bage pe pertoton syafatta, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur, o Jahwe Dibata Bapa kami. I bas wari enda, Tuhan, enggo ipepulung kami sada bagin persembahen kami. Pasu-pasuNdu persembahen kami, Tuhan. Segelahna persembahen kami enda tuhu-tuhu banci jadi persembahen si merim ngena iakap Tuhan. Segelahna Tuhan arah persembahen kami enda pe, Tuhan, banci tetap pebelinken, mpermuliaken gelar Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas wari enda, Tuhan, tetap kami ertoto nandangi Tuhan, nandangi kami perpulungenNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu kami kerina perpulungenNdu, Tuhan. IetehNdu, Tuhan, melala perbeben-perbeben si nihadapi perpulungenNdu, Tuhan. Bagi perpulungen Tesalonika enda ndai, Tuhan. Melala si man alanken kami, si ialoken kami. Kesah Si BadiaNdu dage, Tuhan, si nuntun pusuh peraten kerina perpulungen. Segelahna, Tuhan, la kami papak. Segelahna kami la menyesal i kemudian hari. Segelahna kegeluhen kami enda idalani kami la alu sia-sia, tapi idalani kegeluhen kami e erkiteken Kesah Si BadiaNdu enggo nuntun kami. PimpinNdu dage kegeluhen kami perpulungenNdu, Tuhan. Segelah perpulungenNdu e tuhu-tuhu menyerahken dirina kempak Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina serayanNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina serayanNdu, Tuhan. Segelahna serayanNdu tetap ia semangat guna tetap ngelai. Amin pe, Tuhan, i bas paksa si genduari enda, la kami banci pulung ras-ras, Tuhan, i rumahNdu si badia. La kami banci ikut PJJ ras-ras. La kami banci ikut er-PA ras-ras, Tuhan. Tapi tek kami, Tuhan, serayanNdu tetap ibereNdu semangat guna tetap ngelai, Tuhan, amin pe i bas situasi genduari enda. Pasu-pasuNdu, pegegehiNdu kerina, Tuhan, serayanNdu. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina kekelengen kami, Tuhan, tim paramedis, Tuhan. Pasu-pasuNdu, Tuhan. Kam dage, Tuhan, si mbereken kesehaten gegeh, segelahna tetap ngandalken Tuhan. Bage pe, Tuhan, pasien-pasien si terkena COVID-19, Tuhan. Pasu-pasuNdu, Tuhan, Kam dage tetap si mpegegehi, segelah ia tetap la lupa erpengarapen kempak Tuhan. Bage pe, Tuhan, nandangi si terjadi i bas negara kami enda. Kam dage, Tuhan, si tetap turut campur tangan, segelahna wabah si terjadi i bas negara kami, bahkan i negara si deban, Tuhan. I bas Kam turut campur tangan, banci enda, Tuhan, pulih negara kami, pulih doni enda, Tuhan. Tek kami, Tuhan, kuasaNdu si luar biasa, si mbelin, banci mpengadi enda. Ieteh kami, Tuhan, kami enda manusia, hanya sebutiren debu si la ngasup ngelakoken kai pe. E maka, Tuhan, iandalken kami Kam i bas kerina masalah si terjadi i bas negara kami, masalah si terjadi i bas kegeluhen kami. Enda kami, Tuhan. Tek kami, i bas kami ertoto mindo kempak Tuhan, ibereNdu si lebih terbaik nandangi kegeluhen kami. Enda kami, Tuhan, endesken kami pertoton kami i bas gelar Kristus Yesus. Amin. Genduari seh kita paksana, rende ka kita guna pertoton Tuhan. Mari sirendeken Kitab Ende-endenta nomor 200, siendeken ras-ras, janah kerina perpulungen pe mari kita rende. O Tuhan, babai min dalanku bas doni la buras, la kesah gegehku, sorandu terbegi man bangku nemani, lalap Kam mekubang temanku. Genduari mari kita perpulungen Tuhan, situtup kerina PJJ-nta enda alu ertoto kita pertoton Tuhan. Mari kita ertoto ras-ras pertoton Tuhan, kita dage ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas idur si la nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas wari enda, PJJ-nta enggo dung, Tuhan si masu-masu kita kerina, janah pe tetap semangat man banta i ja pe kita genduari enda si enggo ngelakoken PJJ-nta. Tuhan si masu-masu mejuah-juah man banta kerina.